luposudung, odokké ngo réngama. Ukum tokké gílennamé 6 din ko ikabong, odokké Sibsagar, Jorhat gígela dekko noluk légapé video ngém sin motobong, nolu kapé kaduson, kain subilangka, odokké supak réngama ngolu gípítakbong Majuli. Odokké sémmípé Majuli yémnyémíloi ayang ukum, mébo ukum, taléng ukum émna amin gíné appílokké ayala kinnam sé Majuli sopé ngosin gípítak, odokké éddíko pakdakji sé Majuli sok ajuko kapénam gírídém nolum léngkanpé émna méyé, odolopé katíla dubolai. Odokké so Majuli sokké sémmípé supak ngolu mépo ukum, odokké ayang ukum, odokké aru kanggoyé Majuli sém silo éddíko pakdakji kanggoboyé, odokké ngolu supak gílenna gídakbo silo odokké Majuli sokkélang, dokua tokké yame anyiko silo ngolu Majuli so éddíko duji kanggoboyé. Sidé hé dokua tok yame hé Majuli sokké, bí kintu Majuli so praibak dohowung dutídak émdung. So silo okolop gíboyé né? Mépo ukum. Mépo ukum. Mépo ukum ola mépo kap gíyé. Mépo ukum ola mépo kap gíyé. Sémpé mílo gímínna gípolai. Odokké sé katoka ngolu ayang ukum dukpítakbo, sé ayang ukum so ngolu ayang ukum gímílo so gíapayé, so kangkítoka, sé éddíko kangkanupé ayang ong kanné ukum ongém, sémpé ajjupé ayang ong kandopé mongabamna létak. So sémmíng émdak ayang ukum ayang ong kanné ukum kírísém so léko kapotoka iyopé, éddíko kangkanung kanné ayang ukum kangkítoka. Sowung duman kandak so sogí bulu émdak, so moté motélokké gígela tani kírídé sowung ayang ong kanné ukum kírí so sowung porjotok kírídé, mane moté motélokké gíné kírí sowung bulu gígola kangkodak émdak, ngo ajukoda. Appísém aru ajuko kapé kapé idang appísém ngo léngkanam biyé. So, odokké ngo anin paruk kérapé gíanggela ngo léngkan biyé, so katoka, ukum kírí sé éddíko kangkanpé mane, igong kokki motak sidé poka soka édémpé besiko bibohar mang, kunta kírí dém poka bibohar tak kintu édémpé besiko hobul pokkém bibohar mang katoka. So siddíko kangkanupé motang mane, so hokké gílíngai kumang film silim ko howu bulu shooting kandak, aru shooting aidak solno film kírí do kala dupé. Ajuko talé sopé gísaboyé. Wow. So sé kangkítoka, tetko kírí sésin. So, kangkané, kangkané molemang sowung lodípé tenmanna dungkanda kangkítoka sokké ngo. Aru kérat ríktum kírídém léngkan biyé sokké. Wow, kangkané. So, émí pila sémmípé ayang kanna duman kanna, ayang ong kanna sémbulum, ayang ukum émtupé. So katoka sokké mane, ektang momang sida dekko dung siwung odokké hobu roomém bara bidak émdak, so yumé do 1500 ko ladak émdak, sékai sopé Majuli sopé gímílo, so bara dulangka 1500 ko bigela dulayé, so kangkan molemang, so duman ong kanda. Odokké, so sopé dupé mémílo, so hémpin tenem sin padak duleng kírí tenem sin duladak, odokké, so ané gora rui so, sé katoka sidé, mane sidé, sowung hé bélé ayang ukum dé so katoka, sok kérangípé hé ríkdumo so, hé luit abung émdak émdak, so kangkan éddíko, so ané gora so duman kandakji so ajuko sémmíng léngkannam légapé, so katoka, sowung ané ruyar so, sémpé, ngolukké mane Mising ané ruilok duné émdang malang, édémípé so ané gora so, ngoluk ayang ong kanna ayang ukum kírí sowung dung, so odokké supak réngama, sokké ngolu gíyé supak Dekasang, so Dekasang lé kapé idakji, so olém sin léngkanyé, so réngama kamítíla dutoka, appíngém silo léngkanyé Majuli, appíngém dukku gíyé émnang édémpé, so aipé ngo mépola dung, so excited la dung, so sémbulum kapanggela sin chairpé mépola dung, so ngok lédulo nolusin kamítíla dutoka, Dekasang. Hello, Mising réngam, odokké ngolu Dekasang sopé gípítakbong, so katoka. Sé Dekasang, sidé gate dé, sokgíngké ngolu gíala gíyé supak Dekasang olokké, odopé appíngém léngkanyé baru Dekasang so okokko duji, so hé Dekasang sém, so aru ekta amin ko ludak, ki asile, Kersang Ukum, so Dekasang sém Kersang Ukum émna sin ludak, so ngo gípíl hokké ngenganggel aropé kersang idak, so kapé kersadak nolum sin léngkanyé. Sangpé gíapé yémílo, so sokké hé gate sok gíapayé, so katoka. Siddíko kangkané sésin kersang kersala ukum sé, éddíko kangkandakji. So, sébong réngama Deka Ukum Kersang Ukum dé. So, parking, please do not block gate. So, hém mane parking gari okkai okamna kangkanu gate dém bitung. So, katoka kangkané hud dendenna kangkanupé kapé kersadakji. So, appíng hém aiyopé léngkanpé méngkiyé. So, katoka siddíko Kersang Ukum sé éddíko kangkandakji. So sémpé kérsangla sidé mappungai, kérsang okum émdak odokké so deko Pirus Pegu, Baba Doley appídé ho nolu film no aipé kapatíla dupé. So ngo so ngok silok mane bastob pé silo ngo kaboyé nolum. So YouTube so nolum silo ngo kaboyé. So katoka sé kérsang okum sido bulu appíngé ho bulu film shooting ém bulum sin sido idak, so édíko kérsadang katoka appí sé. Sébong kérsang okum dé, dekasang okum dé, katoka. So odokké sidé dekasang, sidoung kangkanupé ngoluk Mising tani ngé sém kangkanupé solaila dung, so moté moté lokké gín tani kírídém karík borík sula appíngém soung ngoluk Mising tani ngé ila dung, so ngo ajuko buluk kolok tatboyé. So katoka, sémpé kangkan molema, odokké kai aidung ai? Aidung. O, kai mane sidé dekasang okumíng émdakbo na? Dekasang. O, odokké so, kapé kapé ho oko kolok tani gídang? Sido gídak Guwahati, Kolkata, Chennai, American tani, sido. Appí lokké appí lokké. Gíla dudakbo nai. Dudakbo nai yum. Okokkom padang sok baru kai? So padang mane so dungkapén gídakbo na. Dungkapén na? Majuli sém kangkap gídak, Majuli so pok dung. Kanggel, kanggel so dura suda kubo nai. Kapitan, Majuli sé kapitan namna kangkap gídakbo na. So aidak kai, thank you ai. So katoka sémpé kangkanola dungkanola kérsangola mane so appíngé moté lokké porjotok kírídé sin soung dudakku. So émpigel supak sidé gísapé etkapla letung, so etkamayam kangkano gísala ngo kaboyé, so ekdin ko aiyop kaboyéku. Odokké sé murti kírí sémsin katoka. Édíko he kangkanpé mane murti kírí sémsin amongki murti kaipé bonayamna letak sidé. Odokké sé katoka dekasang so mane soka kané okum. So katoka sidé gari émpé mongapamna letak. So kanggítoka soka lígamamna letak mane okum sém longgo longgo ladang mane. Édémpé kangkanupé soka kadopé okum sém mongapamna letak dumane mole kandopé. So odokké deko nolum he dekasang okum kérsang okum émsin léngkanto, odokké soklok kérsang okum bye bye, dekasang okum bye bye, lékondo ríksiyéku nolum. So odokké supak gíyé ngolu aru ekta jaga ko, bro, koi kam tungane dé gípé kodém? Mépo okum. So supak gíyé Mépo okum. Odokké dém léngkan gela so ngolu siyum ako koda Dhakuakhana písayéku. Odolopé bolo gípolai Mising réngam. Odokké katoka ngolu Mépo okum dukpí takbo. Odokké sé kangkanupé Mépo okum émna kangkanu balla letak, odokké supak ngolu arang olopé gíayé kai gíamin na gíto. Odokké sémpé ngolu Mépo okum sopé gíala gídung. So ajuko hokké léngkan poyé, katoka sé Mépo okum dok area dé. Séng mane tani kírídé appíngé moté moté lokké gígela soung Mépo okum émna so mépo kolo gídak appíngé yiman soman kolo gídak, so katoka sébong. Sidé réngama Mépo okum mane supak lockdown dokki ajuko supak mosing kumaram na odokké édíko kanggumam na ilung, kintu supak bulu appíngé hémpé decoration ingabam nyekum na kinmodung. So katoka sémpé appíngé so bulu he bulu hin kangkanupé ayang okumíng lémpé kangkanupé dumanong kandopé sémpé mongabla letung. He bulu Mépo okum. Mépo ko okum dé réngama. Sidíko kangkanpé mongabla letung. Katoka. Odokké so soung Mépo okum so appíngé mépo yirman kolo gídak émdak, so odokké he Majuli ngok bíro he bíhin kangkanupé sok jatai. Mé bíro bísin kangkanupé mane Majuli so nitomém kangkanupé mojodak émdak, so houng Mépo okum jetia Mépo okum so ngolu mépo yirman tel ajuko nitom ko kolok bíro ajuko ai kangkanupé. Ngo channel sopé ngo aipé Torapati baidok oyém tuluna aipé mépodak baru bíkkém Torapati baidokém tukurang ko lubipom na ngo. Appíng kané réngam lo kumríksudung. Purnima ngai lolado amém loto mor dolang, amém loto mor dolang, mana majona. Amiké oi doludo, oi noma tompa dolang sé jona jona. Hey, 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 ya, hey. Hey, so, tatpodak so, sémpé, Mépo okum so appíngé so bulu mane Mépo okum so, mépo kopé émna houng yirman soman appíngé mikapé gídak, so katoka. Sémpé kangkané, moledopé kangkanupé houng mépo kapé émna so, ani nomang sokké out of state lokké sin teko tani so bulu gígetola soung dudak so mépo kapé émna so émna oinulok out of state tani kírídé sin sémbulum bulu karé okum dunam sém aipé mépodak. So sémpé ajuko léngkani katoka. Sé Étíko kangkanpé traditional pé mane supak lockdown dokki aiyopé mosílangkumaram na, supak ako bulu kangkanpé mosíng gul coloring salaring iye gula kangkanpé lei gumdung. So katoka étíko kangkanpé dungmanong kandopé sémpé, dungman molé kandopé sémpé dungabla letung. Odokké sébong réngam mépo ukum so édíko nolum léngkan natoji so léngkanto, odokké so next video atíla duyeku, odokké sé sokgolo ngolu mépo ukum sémsin bye bye tata poyebo, odokké lékon group daku koda nolum léngkan bikupé émna méngkíye. So sokgolok takam réngam lopé, Mising réngam, iroi. Maoya luyoka, maoya tayoka, ngokké kípé mémílo, amiga gom tayoka, mémangém luyoka, oi.